ntsa uas hmov thiab tshua, zoo siab uas rov tau los ntsib nej sawv daws rau zaj xov xwm hnub no ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav muaj cov xov xwm li nram qab no, thov caw sawv daws raws saib tau. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb yuav pauj kua zaub ntsuab loj heev, yog Kaus Lim Qaum Teb kav sis nuclear. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb ceeb toom hais tias tsuas yog Kaus Lim Qaum Teb kav sis nuclear lossis bom hab nyas ces yuav ntsib kev npam xwb xwb li. Lawv lus npam no ces txhais tau tias Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb yeej yuav tua ua kom Kaus Lim Qaum Teb tu noob hlo ntag. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb ceeb toom li ntawd tom qab uas Kaus Lim Qaum Teb tshaj tawm txoj cai siv riam phom nuclear. Txoj cai no yog ib qho lees paub hais tias Kaus Lim Qaum Teb yog ib lub teb chaws nuclear thiab tau cai siv nuclear tua yeeb ncuab. Hauv qab ntuj no, tam sim no cov teb chaws muaj nuclear ces yog Akiv, Suav, Fab Kis, Israel, Kaus Lim Qaum Teb, Meskas thiab Lav Xias. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb ceeb toom li ntawd tom qab uas nom tswv qib siab ob lub teb chaws no muaj kev sib ntsib sib tham nyob rau hnub tim 16 lub 9 hlis. Ob lub teb chaws no kuj tshaj tawm hais tias Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb yeej tsis txaus siab thiab tsis tso siab rau Kaus Lim Qaum Teb txoj cai nuclear tshiab no li. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb hais tias ob lub teb chaws no yuav siv tag nrho txhua txoj kev uas xws li rooj sib tham, xov tooj cua, tub rog riam phom lossis kev lag luam kom rau txim rau Kaus Lim Qaum Teb, kom Kaus Lim Qaum Teb tsis kav siv nuclear. Meskas tseem yuav tuav tes nrog Kaus Lim Qab Teb ruaj khov thiab loj saj no mus lawm yav tom ntej, thiab siv Meskas tej riam phom thiab lub zog nyob rau Kaus Lim Qab Teb teb chaws kom rau txim rau Kaus Lim Qaum Teb thiab tiv thaiv pov puag kev nyab xeeb rau thaj tsam no. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb kuj nqua hu kev xyaum sib tua siv nyooj hoom F-35 nyob rau thaum lub 7 hli thiab xa nkoj kav hlau USS Ronald Reagan mus rau thaj tsam no, yog ib qho pov thawj ua kev cog lus ntawm Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb kuj ceeb toom ntxiv hais tias yog hais tias Kaus Lim Qaum Teb tseem siv nuclear ntxiv thiab mas yuav tau kev pauj kua zaub ntsuab los ntawm Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb. Ob lub teb chaws no kuj tshaj tawm thooj yim yuav npaj siab ntsoov rau kev tiv thaiv tsov rog rau thaj tsam no dhau los ntawm kev sib koom siab koom tes rau txhua txoj hau kev xws li kev sib pab thiab kev xyaum tua rog. Meskas thiab Kaus Lim Qab Teb kuj tab pov rau nkawd txoj kev cog lus yuav hlub mus ib txhis no thiab tshaj tawm hais tias yeej npaj siab tos txais txhua txhua qhov teeb meem uas yuav tshwm sim. Dhau li no mus, peb los tham me me txog Kaus Lim Qaum Teb txoj kev cai nuclear. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub lim tiam tag los Kaus Lim Qaum Teb kuj hla dhau lawv txoj cai tshiab uas pub lub teb chaws no muaj cai siv nuclear los tawm tsam txhua tus yeeb ncuab uas yuav muaj feem tshuam yuav los tsim kev kub ntxhov rau lub teb chaws no, raws li rab xov xwm KCNA tau cev lus li ntawd. Txoj cai no hais meej tias Kaus Lim Qab Teb tsuas siv nuclear rau thaum sij hawm uas kawg kev lawm xwb, kuj tsis yog lam tau lam siv, tab sis ho hais ntxiv hais tias nuclear yuav yog lub teeb ci lossis yuav yog tus caj qaum uas siv los tiv thaiv lub teb chaws thiab tej laj mej pej xeem. Yawg Kim Jong Un, thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Qaum Teb tshaj tawm hais tias txoj cai no yuav txhawb lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb dhau mus ua ib lub teb chaws uas muaj riam phom nuclear thiab yuav hloov tsis tau lub meej mom no ib zaug li, rab xov KCNA tshaj li ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum mloog txog no muaj ntau tus kuj xav paub hais tias ua li cas es Kaus Lim Qaum Teb twb ib txwm nto npe lus hais tias muaj nuclear no es yuav ua li ntawd ua tus tsi. Ces tiag tiag yav tag los Kaus Lim Qaum Teb kuj tau sim riam phom siv nuclear lub zog, tab sis qhov uas Kaus Lim Qaum Teb muaj nuclear ces mas yeej yog tsuas li hais lus nruas xwb, rau qhov hais tias Kaus Lim Qaum Teb kuj tsis tau coj los xyaum tua hlo ib zaug li. Twb yog vim nuclear ces xyaum tua tsis tau. Tej zaum peb sawv daws yeej nco Meskas ob lub nuclear uas tso poob rau lub teb chaws Zib Peev muaj tseem npaum li cas. Tsis tas li ntawd, txawm yav tag los Kaus Lim Qaum Teb tau paub txog hais tias muaj nuclear los yeej tsis tau muaj ib txoj cai qhia hais tias tej nuclear no yuav siv rau lub sij hawm li cas, tab sis txoj cai no ces qhia meej meej rau tej no. Txoj cai no kuj hais tias txwv tsis pub qhia tawm kev txhim tsa riam phom nuclear rau ib lub teb chaws twg li. Nyob rau yawg Kim Jong Un kev sawv los tshaj tawm hnub ntawd, yawg Kim kuj hais tias Meskas yog tus yeeb ncuab nuclear loj tshaj plaws rau Kaus Lim Qaum Teb, thiab liam lub txim rau Kaus Lim Qab Teb hais tias twb yog vim Kaus Lim Qab Teb es tej kev tsis sib haum niaj hnub loj zuj zus nyob rau ib thaj tsam no, tseem ceeb tshaj yog Kaus Lim Qab Teb dhau mus ua Meskas ib tug phooj ywg lawm. Tus cev lus hauv tsev dawb Karine Jean-Pierre hnub tim 9 lub 9 hlis tshaj tawm, Washington xav kom Kaus Lim Qab Teb paub hais tias Meskas yeej tsis muaj lub hom phiaj yuav ua yeeb ncuab nrog Kaus Lim Qaum Teb, thiab Meskas yeej nrog nraim Meskas txoj kev uas xav muaj kev sib tham sib cog phooj ywg nrog Kaus Lim Qaum Teb xwb. Washington tshaj tawm yeej npaj tos ntsoov nrog Kaus Lim Qaum Teb without any condition, vô điều kiện. lossis yuav tsis muaj ib nqe cai twg los yuam kom tau Kaus Lim qaum teb ua raws li. Txawm li ntawd los Kaus Lim qaum teb yeej tsis quav ntsej txog Amelikas tej lus no li. Thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim qab teb yawg Yoon Suk Yeol tshaj tawm hais tias yuav xa kiag zaub mov, nyiaj txiag lossis ua txhua yam pab rau Kaus Lim qaum teb kom lub teb chaws muaj nyiaj nplua nuj tuaj kom tej pej xeem tsis txom nyem. Dhau li ntawd, Kaus Lim qaum teb yuav tsum tso tseg rhiav phom nuclear. Tab sis yawg Kim Jong Un tsis quav ntsej txog thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim qab teb tej lus no li. Yawg Kim hais tias tej kev sib tham kom sib haum xeeb yuav tsis tshwm sim muaj ib zaug li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau qee lub sij hawm tuaj koom kuv Nkauj Ntxawm TV hnub no ua ke. Zaj xov xwm hnub no tsuas los xaus li no xwb. Yog hais tias nej nyiam kuv cov xov xwm, thov pab nias lub đăng ký lossis subscribe kom tshua zaus uas kuv tso tawm zaj xov xwm tshiab nej txhua tus thiaj li tau txais. Thov ua tsaug thiab thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.